Decoration taritokengana. Decoration tarienga. Babu, babu ia, babu bang da·al nokna sokbaim tarienga na indam nagarang. Awa, babu saksa. Hei, nang·ko maimunga? Ha? Nang·ko maimunga aganini? Nang·kora? Nang·kora? Ama miasa. Nang·kora? Nora? Maia Nora minga? Nang·kora dondime. Ka·suenga da·alde. Music tarigiparang iachiba. Iachi saksa tarienga. Angwai gute. Iachi mitam. Ian start ka·engjok, ripengrang. Cake Christmas-na tarina gita, indiba anga bon·eko na·simangna mesokatna man·ja. Ianoba anga order bang·aha, sak 12-rang batpilaha, aro sakprakan kg 2, mitam kg 2 bate, mitam kg 1 bang·e bang·e order ka·amo, aro gimin anga na·simangna mesokatna man·jaha gimikkode, indiba ge·sa ge·gniko na·simangna mesokataiaha. Neng·gok piljok anga, asong nandiknan man·piljaha, indakpile anga order-rang bang·ani gimin na·simangna bon·eko tariako mesokatna gita man·jaha. Bakoba bakoba ge·sa ge·gnisan anga na·simangna mesokataiahamo. Changbegipa aro tobee changgipa ong·pajaoba support ka·e angna dakchakani gita order ka·gipa sakantikoba anga mitela, na·simang sakantinaba Isol katchisikachinamo. Na·simang angni taria tobegipa ong·jaoba, changbegipa ong·jaoba, na·simang chakchikgija kusi ong·bee angko order ka·e Christmas-na tariatpahanina na·simang sakantikoba mitela. Na·simang sakantinan Isol katchisikachinamo. Iarang anga bang·a bang·gijasan anga mesokataiaha. Iarangde adha kg-rangko tarigipa ong·a. Bang·e tarigiparangko anga mitamrangko mesokatjajok. Somoirang man·jaha, anga gimin gita, dakto order bang·ani gimin anga mesokatna gita man·jaha. Iade Christmas cake ong·ja ripengrang, ian nonona namchikgipana tarie on·atasan ong·a ia. Cha·china gita indinmo, iade Christmas-ni cake ong·ja. Christmas-ni cake mane Christmas badeo tariatamo, indiba Christmas design-ko tarija. Imna iaba ian nono noko donggipa songchi re·angna man·ani gimin cha·china tarie on·ata, bini nono jojongmangna simple dake tarie on·ataiamo. Imi iarangsan video-rangde ripengrang, sakantikon mitela.